Bonzour, mo espere to bien. Azordi, nou pou travay lor topik poz kestion, deziem parti. Me avan, anou fer enn rekap de seki nou ti aprann dan premie parti. Eski to ankor rapel kifer nou poz kestion? Nou poz kestion pou gagn enn linformasion ou enn lexplikasion. De manier pou poz kestion, se kestion ferme ou kestion ouver. Dan premie parti, nou ti travay lor kestion ferme. Enn kestion ferme, se enn kestion kot repons la direk. Setadir ki nou kapav reponn par wi ou non, enn ou de trwa mo, ouswa nou kapav repran bann mo ki ena dan kestion la. Azordi, nou pou travay lor kestion ouver. Ekout sa konversasion la bien atantivman. Bonzour Cody, mo espere to bien. To paret bien fatige sa de trwa zour la. Wi, vremem sa. Kifer sa? To pa dormi boner? Mo res lor konpiter tou aswar. Ki to fer koumsa? Parfwa, mo fer bann resers. Me mo zwe laplipar ditan. Mo pa trouv letan pase. Ki mo kapav fer pou pa dormi tro tar? Les mo donn twa enn konsey. Met enn alarm avan to koumans zwe. Kan alarm la sone, vedir inn ariv ler pou aret zwe ek al dormi. Be mis, kifer li inportan al dormi boner? Kan to gagn enn bon lanwit somey, to res bien konsantre lazourne. Anplis, manier ki to aprann ameliore, e dan sa fason la, to aprann ek retenir plis zafer. Eski to finn ekout bann repons mis la bien? Eski bann repons la ti kourt ouswa pli long? Wi, so bann repons la ti pli long. Eski to kone kifer? Se parski kestion la ti ouver. Enn kestion ouver, se enn kestion kot repons la al an detay. Sa tip kestion la permet dimoun donn so lopinion oubien donn enn explikasion. An zeneral, nou poz enn kestion ouver pou gagn enn repons ki bien pli long e permet nou konpran pli bien. Anou get bann lezot lexanp kestion ouver ansam. Kifer nou plore kan nou koup zonion? Kan koup enn zonion, ena enn likid ki libere. Kouma sa likid la gagn kontak avek ler, li vinn enn gaz. Se sa gaz la ki pik-pik nou lizie e fer nou plore. Ki to kone lor polision lamer? Se enn gro problem. Azordi, kan nou pe koz polision lamer, nou pe koz boukou zafer. Nou pe koz delwil bato e kouma to pe trouve, ena osi delo sal, bann lizinn ek salte ki dimoun zete. Kouma to finn trouv sa zistwar la? Li ti bien interesan, me ena enn sapit ki mo bizin relir pou konpran. Mo santi mwa inpe tris alafin zistwar la. Anou fer enn rezime de seki nou finn aprann azordi. Enn kestion ouver, se enn kestion kot repons la al an detay. Li permet dimoun donn enn lopinion ou enn explikasion. Repons pli long ek permet nou konpran pli bien. Ala bann kestion ouver ki to kapav poz a to bann pros kot twa. Kifer lexersis fizik inportan? Ki bizin fer kan ena siklonn dan Moris? Ki to panse lor polision lanvironnman? Kouma nou kapav protez nou lamer? To kapav osi rod bann lezot lexanp kestion ouver. Mersi pou to latansion. A la prosenn!